जों tabuk paisok baijak chini bukuk elinani nogo boni kamio kamingka somboram kami lembusara amchai o lembusara bazar bai aba hatibe bisi chaila kisa phaigangkano o ICRT phaigangkano boni nok boni kami malayo pati mung to norok saiman kana lai thangnai salburi sikang je 17 Juno 18 Juno borok astobol thungnokla gana wakhe kirima sinsala har pati mung pati thaniwo sak dere lai mani yagulo bongno GBP sak nai noko talang thanglai mani yagulo sungo ba kin saiman ka bukuk elina de burmani belai kheno sak dere mani chaya boni bisi kubangko sak dokuman ka hene oba haikeno saltam salbari ni yagulo hangkangke botini o hayung nai thokhayono yakana nangka bini kamiwo bo phaipano se nokol phiyogoi kathang lagmano to bo phaimalia mukumjak kathai bodin hayung no yakana nangka bin ma babo o kami amsai bini bebak takuk bukjono bo yakat thana nangka bocino hayung ni kusu korikha oba hai patimung gawbono sana nango satai tabungni sino o chasuloksa sikla chalai rokno जों साना नांगौ बरकनो नरक आजै फाइखांगोन नोंबो चालंना मोसं खांखै चालक दि 100 बार 1000 बार ननो केबो माना खलायगला केबो नों लिमिट न नासिगै निनि थिनां निनि बबिसत नों आबनो नासिगै आं ताबुक नंखर थांखा हांगांके लामातै जों लाइखा हांगानो सिन अ लाग मानो जों बुनि थाने सिया फारै जों थांलायसो खलायो ताङै जों लामातै हिमतान दे केबो आनो साजा ग्या रखङै ano lama roko kasoi boi roko tongno जों लामाव नंखार कांकेन हर साल जों निनि लागमानो बनि थाने या फारिसि जों पुतुनि फाजिङो जों थांलाय सुखलाय दङ ओ बाइक ओ माल खुंरक जों बरनाबो पुतु बाइ जों बरनो तै दङ यागो बुहुरो फाचा जागा हामियाङै लेग रक पाम सारक नि थानो जोंहाबो साइदेमान साइमाया आइन बागै न कयनाय नरक थिनां साबो नरक सि थिनां कामिनो जों सारिनाय साबो नरक सि tabuni o chasloksa siklarok norok se kaham kaham serungmung tubi phainai kamiam chaino norok bojok phainai sapainai ahaya dese ma babu norok tini tang de haitang de nei nini ma babu songno norok se bojok nani norok se satai norok se phorongtai yaba tini norok angkangke kisa baino bosok botang tini aputhi bar satei poreng bar salayo barsa sini bar sawoya kaisa haparo kaithang kangke bote phirogoi botiyo thana sirengleya ano satung ram prai bo derai thango bini langmana bo yakana nang obahai hayung no naithorinai norokse sigla chalai rok sung no joli usaya nongno kutogya sung kok bai kok sana nang katabuk sung man kangke kok tuma thumnai rok khana tini din sibifano jeni gana te je burbar chasloksa cherai rok umor sokso ge cherai rok dorok bike chalok laikhangke bor thanglai kangke sung no kangkai sung baddo sung yasi thengmak ti sanai sungbo haya takok haya bokok baddo nang kangke norok nongno sung kutungma nang kangke sung kutungmano sung kutuknai en bagino koinai norok obo haitang siri norok srungdi tabuk tini ni pati muno nogoi phano tabuk je bini sekang je ngoi thangmani oborong no nogoi phano norok srungbai siri kisa tei opati mungo kim de burma bini kami tagarjola phasigon khanao nono bo koinai nang kaham kereng hamen to kamio kibil thang kangke nung nini o tong mungno nung yakarei nini o tong mungno nung yakarnani ungthon nung next obo oba haike kubun buri te khorchana talangai nung oba haidera mung ta khiklaitun sungobo koinai nini thaniwo जों वाइरावाइ साथै क्लायो मा फाले ते बोसा बोतैनो नाइकल जासिनानि नाइकल सिने नाइकलै गाहाम गोरों नाइकलो गाहाम फोरोङो गाहाम परिरो गाहाम रोंनाव रग तालाङै फोरोंरिगो फेबा जरा जरावो मबाइल याफादा नांगो मबाइल याफारो मबाइल काहामनि फासिङो हामियानि फासिङो दङ नों निनि मबाइल ननो याफार माने काहाम कक नों हामियानि फासिङो नों सामुं तांगा हांकेबा हामियां सिनाय फेबा अबनो नोंनि मा बाबुनि मुंनो तै हामिया बायता सुसादि नों बाहायके जोंरि माननि मा बाबुनि मोखांनो वारिक खालायमान कोन मुंसां थांगा हांके अ जेरै साबुनि बोसा अ फुना साबुनि बोसा आंखा निनि मुं खोजाक फानो निनि मा बाबुनि
kabini mungsi khojak tingo sabuni mo sabuni busa borok busa buma bufaro borok busa botini phorengya de hai hinjago hai sajago an baginai norok obno nugui phano serengbaidi serengya tangdi bwskang thinang yango thansa hinai tiprasa kamiam chai develop khanyan phasingo chini reng rok sinai nungnai takuk bukuk chong borok ngangke tafra laijak salburum no dofano bahai ke phioknai hinai dofano phioknai te ke nung ang jeng no dofano phioknai rok norok si tabuk phano si khasia kongkangke chini o dofa tebode tui kotone tui bai kosok ma haike o loa bridge rok asuk tola o kuthuk paka ungko bai ke kaimani se wa tui kotor phaike angke soja jaktinge kosok bangladesh sutilang obo haike norok bo sini thinang sini tiprasa bobishonno asuk ta soja sidi o tirpa haste o tiprasa bosongni no tipra hasen khana peba obun dofa rok phaioi chini tiprasa dofano kisi ja sramsika mosom ja sramsika a mosom sa phano jeng tabuk bo thansa hangke thansa ni kokma satai angor politik ni kok saya thansa ni kok sung tiprasa ni kok obono ma satai jeng tabuk phano nung ang tini bo kubuni oro kubuni hao kubuni deso kubuni hao chikon obo hai chini hai state no tongo borok naro busuk develop sung abono nasike sranglaina khlaidon abono paithak samung teisa tabuni thinang norok si singo phorongnai ma babono phorongnai babo tini asuk haitang sidi ang nini sajala ang yang thangka ke boibe sungjago obo hai norok bota surjak de yasi mo cherai sabuni busa bo kamini abo ta sajak thon norok kaham phornang thon te babaisa phasingo yango bor bike chalongnai rong simi sung sana thangya o sabuni nok kising misik tong a nok yakarjak sabuni school ungko sabuni kamio school hamya tong beser basar otogoi o ungko kotora de hengkamon hekjanai mani chanai rok norok nobo koinai norok otomuno yakardi nog otomuno yakana khlaidi norok sisini thinang norok sisini bobishot otomong norok buini no nuktui buini no sitin norok sibai sidi jeng haina si mosom sa tiprasa rok o nungnai chanai rok nobo jeng koyo norok bo haitang sidi dofano phiokdi dofano muthangdi dofano sijarena khlaidi jeng obo norok ni thani koimong tabuk baksa kamiam chai rogo hongke obo hai chanai nungnai rok no kasunani bagui dol bodol khlaijak to phanse norok kiriya salcha nungbo nokong khanai nini bo kaisagui borjagui hiksa ngnai afro nini nung kopal yak songoi wansungmani ta rungdi afro nung wansungui tam khlainai ani bagaino nung nini umor jefuru nung khasi phaio kok mani phaio afro ni simino nung sinani nango nung saimana nango tini sung sombai mai sapi gisa khangke khana mose deng bai chanani soni berma buti bai chanani soni dal buti bai chanani ar pore chung o bazani o kising misi kata kuti de hangkamon abono phan chung pai chanani oborong no srungdi oborong no wansungdi hinai chung norok no bo koyo obono paithak nongo samung chung tini engkai oro phai sokpaikya chini bukuk elina bodo kami o kari khetabuk hayung no yakar kalang thaka binma babono yakar kalangna nangkha majara sabono bersinai abo bini nokongsi saiman sinai chamani sabuni tong chaya sabuni tong norok naitong ni deli koktin mangpili no salburung no sungo bahai nong no sini tiprasa kamiam sini kahamni phasingo sung nong no phunungui tongnai hambai।